Ni'n mynd nôl nawr at y cystadlu yn y pafiliwn. Dyffryn Teifi. Ac i chafbwynt y dydd i nifer fawr y cystadleuwyr heddiw, cystadleuaeth y côr, a dyma Ysgol Dyffryn Teifi. Deulais blwyddyn 7, 8 a 9, Ysgol Dyffryn Teifi yn agor y gystadleuaeth yma yn perfformio Modryb Neli a mae rheolwr Corws Cymreig y BBC, Osian Rowlands yn cadw cwmni mi yn ystod y gystadleuaeth yma. A da ni wedi clywed y darn yma dros y blynyddoedd fwy nag unwaith, ydw? Mae'n darn sy wedi dod fyny cwblwythau a gyda nhw hwyl dda fyna, fi'n credu, hwnnw'n yn ysbryd y darn. Fe'r gofynion ar gyfer cyfleu y darn yma yn llwyddiannus? Cynnal y darn, fi'n credu sy'n anodd, mae fe'n mynd lai fel dan gwerin am wneud yr amrywniadau gyda ding-a-lings a jyst cadw'r sioncrwydd i fynd. Mae rhan y soprano yn anodd iawn, mae fe'n fynnu'n eitha uchel iddyn nhw a nod dibyrion. Mae fe'n darn heriol a fi'n credu beth nhw hwyl dda. A'i tonyddiaeth nhw'n... A'i tonyddiaeth yn dda a neis gweld lot o foes yn canu. Yn doedd hefyd, yn sicr. Dwi'ch yn iddo chwalu dillwyfa nat yr ail gor yn y cystadleuaeth. Gor sy'n gobeithio plesio'r beirniaid Owain Gethin Davies a Robin Lynn Evans, ydy cor Ysgol y Gader. Thank you.
A dyna Ysgol y Gader, Dolgellau, fersiwn wtha o'r gan werin draddodiadol Modryb Neli, bennill gyntaf draddodiadol geiriau John Eilian ydy'r ail bennill. Lly'r hwyl gawson nhw arni hi? Do, hwyl dda iawn ar y teg. Nhw'n chod, nhw'n lleisiau cyfoethog iawn gyda nhw. Felly, falle oedd blinder wedi cyrraedd mewn falle bach erbyn y diwedd, ond oedd yn perfformiad da iawn ar y teg. Sionc iawn, iawn. Ond oedd hwyl dda gyda nhw, nhw'n dda digon amrywio yn y penillion. Geirio'n glir iawn. Dys falle bach o flynder efo'n nodi yn ola, ond na perfformiad da iawn. A di hynny ddim yn... Yn y tywydd ma, sain syniad. Na, di ddim yn syndod, ag di. Da ni'n dychwelyd i'r llwyfan rŵan at y cwrs sy'n cloi'r gystadleuaeth yma. A sôn am y tywydd, mae criw Ysgol Bro Myrddin yn cwyno bod nhw lotri boeth yn ei gwisg ysgol. Os o'n nhw'n licio cael crysau polo bu'n blwyddyn nesaf, ysgolwch yma. Myrddin, a dyna ni wedi cael perfformiadau gan Bro Myrddin, Ysgol y Gader, Dolgellau a Dyffryn Teifi, Osian Rowlands. Mae yna wein ar ei wyneb o yn dilyn y perfformiad hynny, yn sicr? O, yn cyfnod nhw, oedd tempo nhw bach cloiach, a fi'n credu nath yna helpu. Oedd y cwr, oedd sain o'r ffeiysgafn, oedd yn fwy sionc, a do, joyous i nhw. Dio ma'n ddarn hir, ond unwaith maen nhw yna, dyn nhw'n stopio. Dyn llymod amser wedi stopio nhw yna, mae'n dechrau, mae clatio bant o dechrau diwedd. Yeah. Bydden nhw'n gadw fi fynd a jyst cadw'r sioncrwydd. A hynny glir hefyd, achos mae'n waith geirio wedyn, dweud? A lliwion eistr geiriau dyn nhw'n fel oedd y penneth gyntaf gair ffyrnig, oedd cyfeddiadau bach fel yma. A do, o'n i'n joyous i nhw, o'n nhw'n gyrraeth yn hwyl da iawn. O Wain Gethin Davies a Robin Lynn Evans sydd yn beirniadu hon, da chi'n credu bydden nhw yn y ddeuddyn bodlon a hapus? Fy'n credu bydden nhw. Fy'n credu y safon yn uchel iawn. Nes i'r rhagbrawf bwr yma, nes i wylio nifer y gorau'n cystadlu. Yn i'n cytuno, fy'n credu gyda'r tri o ddar y llwyfan. Fy'n credu bod fi'n gwybod pwy eitha hyd yn nhw. Fy'n agos iawn rhwng doi, fy'n credu. O, ddech chi ma'n ddeud i mwy na hynny? O'n i'n meddwl roed i na, bod chi'n mynd i ddeud pwy? Na, sa'n byniadu le ni, sef yn eich cael roed y pwysau nyn nhw. Digon te, da ni ddim yn roed unrhyw bwysau, diolch Osian. Da ni'n mynd i gael egwyl fer rwan. Dewch yn ôl i Llanerchaeron ar gyfer y canlyniadau i gyd ar ôl yr egwyl. Diolch! Noddir y rhaglen hon ar S4C gan Principality. Canlyniad ola'r dydd i chi nawr, y core ESA blwyddyn 7, 8 a 9. Modryb Neli oedd y darn o Wain Gethin Davies a Robin Lynn Evans yn gosod Ysgol Uwchradd y Gader yn drydydd. Ysgol Bro Myrddin yn mynd ar ail wobr, ond yn fuddigol Ysgol Gyfun Dyffryn Teifi, un o ysgolion lleol yma yng Ngheredigion, a maen nhw'n dathlu nawr gyda Mari Lyfgrin. O, yndyn, dyma nhw gynrychiolwyr o'r cor buddigol. Llongyfarchiadau mawr.
Ac yn lleol i'r ardal hefyd, sut ti'n meddwl ti'n gwneud o'n fwy arbennig ydy, i chi? Ydy, achos mae'n ma neis bod e'n ardal lleol i ni. Yeah, sut ddim oedd o clywed y cyhoeddiad yna? Oeddech chi gyd efo'ch gilydd yn nyrfus? O'n, o'n i just yn excited i gyd o cyffroes. Oeddech chi'n gwneud lot o sŵn? Oeddech chi wedi cael Eisteddfod lwyddiannus iawn yn do? Do, do. Beth sydd wedi digwydd? Wel, ni wedi ennill. So, no, ti'n bethau? Do, mae creadigol, part y llyfaru, dans y gwerin a llawer beth arall ti'n mynd trwy ddo i'r llyfan. Felly, ydych chi'n heiddi ymlacio rwan? Dim byd arall am eraill y dydd? Na. Ymlacio'r yr hael? Ie. Gret, wel da iawn chi, ydych chi'n heiddi'r dathlu. Da ni'n mynd nôl at ni ar rwan.